Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Амма улууһа муниципальнай район холбоһук бырайыага. Бырайыак сүрүн спонсора Синакос атыы-эргиэн ситимэ. Где найти товары для себя и для дома? Конечно, в магазине хозтоваров «Ценокос». У нас вы подберете практически все, что нужно. От бытовой химии, посуды и игрушек до текстиля, постельного белья и подарков. По очень-очень доступным ценам. А с дисконтной картой еще дешевле. «Ценокос» – экономный ответ на любой запрос. Арыыга биир түүнү этэҥҥэ хонон турдулар. Бу кэмҥэ Аммаҕа сөрүүн күннэр турбуттара, түүнүн лаппа тымныйар этэ. Биир миэстэлээх соҕотох балаакканы хас гыныахтарай? Кыргыттар иһирдьэ, уолаттар оллооннорун тула токуччу туттан сыталлар. Наһаа үчүгэйдик утуйан турдубут. Я лунный камень нашла. А? Лунный камень нашла. Ага. Развлечение с 8 утра. Яш. Это когда... Все камни. Все, все виды камней. Ага. А, да? Бэҕэһээ лааппыттан биир балаакканы баҕас ылыахтарын сөп этэ буоллаҕа. Женя этэн ылыахха диэн көртүн, атыттар быраабылатын көнөтүнэн өйдөөн улахаҥҥа уурбатахтара. Знаете, это же логика тоже. Холодильник мой! Бу маҕаһыын тоҕо тэриллибитэй? Кыттааччылар бары кэриэтэ главное участие диэн эппиттэрэ. Оннук эбитэ буоллар аччыктаан тоҥон сылдьар киһи арааһа атыылаһыах эбитэ буолуо дуу? Күммүт таҕыста үстэ бер. Завтра конно күттэн күс ылыахха Дьэ, көрөн иһиэхпит. Тэрийээччилэр көннөрү бэрэбиэркэлииллэр эбит диэн өйдөөтөхтөрүнэ, баҕар, бүгүн ылыахтара. Балык, көтөр туох да суох, дьоммут тугу да аһаабакка сылдьаллар, куртаҕы албыннаан арай луук сииллэр, уоргуттан иһиэхтэрин иһиттэрэ суох. Кыргыттары хатылылыттар палатка киириҥ диэбиттэрэ. Но мин туох хим биир таҥнубут. Бары хорохтор ыһынньах баайы кэлбиттэр дии. Аны буоллаҕына мин үрдүбүн дийэ бербитим. Шортик шортиктаах буоллаҕа дьэ мин ыстааннаах сылдьабын, үөһэ өттүгэр купальниктаах сылдьабын, бу маннык чараас футболкалаах сылдьабын. Эрин олох бары куустуу. Ким атаҕа суоҕун атахтаах киһи бүрүйэр, үрдүтэ суох киһини үрдүлээх киһи бүрүйэр диэн курдук бары коллективно, короче. Держи. Держи. Ну, рыба тебе. Девочки, быстро ложи доставать и чистим. Спасибо, матушка. Бу билигин дьэ. Ну, короче, чайкалар бааллар. Тугу эрэ көмүскэһэллэр аҕай. Ону баран көрө сатаатыбыт туох да суох. Онтон ити туохха киирэр Тахымыт баар буолуо дьиттэ. Сайын ортото сымыттыыр да. Билбэппин ала. У меня, короче, со вчерашнего вечера голова сильно болит. Дьоммут туруктарын Ульяна билистэ көрдө иһиттэ. Барыларын үчүгэйинэн ааҕан, күрэҕи саҕалыахха сөптөөҕүн биллэрдэ. Арай, Айта кыттарыттан аккаастанарын этэн, бары да соһуйан, туох буолтун туоһулаһан кэпсэтэ сатаатылар. Бырайыак салайааччыларын кэтэһэ таарыйа толкуйдан, бачча кэлэн бараҥҥын диэн кыттааччылар бары кини тула сүүрэ-көтө сырыттылар. Туох да үчүгэй олох. Сэгинньэх хонноҕум дьиттэн оннук. Сылайбыккын да. Айта, бачча ыраах хааман кэлэн бараҥҥын да. Бороволаан көрүй. Хотя бы хайаан кисэн көрө. Боровола. А это мы сегодня самый сложный путь проделали. проделали. Маннык дьиикэй түүнү ааһан бараҥҥын. Барааларынаан, что ли? Аттара. Баччытын тулуйан бар. Аны кыыспыт салгыы кыттар буолла. Быстах санааҕа ыллардаҕа дуу, быһата ыарырҕатта быһалаах. Очень грустно, что организаторы забрали наши спальники. Ну, то есть спальники и палатки. Только один, кто выиграл, ответив, как сказать, на вопросы школьной программы, забрал свою палатку. Да. Но я думала, что лучше бы оставили спальники. Это вот чисто мое мнение, потому что все равно неудобно спать. Мы мокрые еще, и ну, это тоже может отразиться на нашем здоровье. Эһиги антах клубка хоннуйта. Үчүгэй Бу хата бу маспыт хаҥарды утуйан бүтэн эрэр. Ээ утуйан бүтэн эрэр буолуо да умайан бүтэн эрэр көрөн эрэ. Түүнү быһа хата биһини ыһылытта. Уонна костюру маннык бу маннык курдук көрөн сытар наһаа үчүгэй эбит. Маннык күүс улахан диэн диэки курдук ха. Онтон көхсүн тонноҕуна мыраан диэки то хайа диэки хайыһан бараҥын эмиэ күүс улахан. Күүс буоталлыбыт этэҥ эрэ булун. Эһини кытта буолла. Бээ олунтан аҕыйах туох буолбутум ракушка буолбут. Ол тукайбын. Барыны сөкөр артыбыттаана. Оҕо эбит. Э бэһэҥилэр хайаах сиэппит аа. Оннук Да ну лук основной рациоммут лук пока лугунан Бүгүҥҥүттэн хамаанданнан арахсан күүстээх күрэххэ туруналлар. Үтүө саданан күндү кыттааччылар, дьэ ийэ сирдиин алтыһан, кыдьык даҕаны бу айыыһыт алҕаабыт алгыстаах Амма сиригэр наһаа үчүгэйди бастыгы түүҥҥүтүн утуйан турдугут. Хайдаҕый? Үчүгэй да? Настроение хайдаҕый? Настрой хайдаҕый? Чэбэт. Күнү доҕоттор, бары билэрги курдук биһиги команданан арахсан үлэлиибит. Ол курдук билигин биһиги икки командаҕа арахсар түгэммит тиигинэн тиийэн кэллэһэп. Онон дьэ ким кимниин арахсарын эһиэхэ этэбин. Бараҥҥыт ааттаһаҕыт уонна кэлэҥҥит этэҕит. Онтон биллэн турар командирдар талыллыахтара уонна ол командирдар иһиттэн эмиэ бэйэлэрэ командаҕа дьонун талыахтара. Ол курдук Владислав арахсаҕын Алексейдыын, Василий арахсаҕын Артемнуун, Женя арахсаҕын Айталыын, Лилия арахсаҕын Сарданалыын. Ити курдук команда арахсан баһаҕалыста барын, дьоҥҥутун кытта. Ага, Вася уонна Артем. Бу. Аха. Мин талбыт киһим миигиттэн бу уҥа диэки туран иһэртэ. Лилия уонна Сардана. Шашлык! Ага. Дьэрэ салгыы. Шашлык ту бургер ду диэтилэр. Ага. И. Иван диэмин ол иһин И диэн да. Женя уонна Айта. Борщ уха. Борщ. Борщ сюда. Борщ. Борщ сюда. Ага. Фантазия жесткая. Жесткая фантазия, да, дяра? А? Пельмень ду макароннаах. Пельмень ду макароннаах эт да? Макароннаах убаһа этэ. Макароннаах эт диэни талабын. Кими? Хайа кими макароннаах эт? Пельмень этин. Та. Мин макароннаах этим. Мен макароннаах этим. Мин макароннаах этим. Сөп. Пельмень этим диэн да Люка. Төрөтү курдук биһиги икки командаға араҕыстыбыт. Бастакы команда Иккис команда. Командаларга тыстыха. Күндү доҕоттор, билигин дьэ эһиги командаҕыт аатын толкуйдуугут уонна командаҕыт иһиттэн биир командиры талыаххытын наада. Сөп? Онтон дьэ бу кэнниттэн хайаатар даҕаны тургутуулар саҕаланаллар, команданан тургутуулар саҕаланаллар. Бары бэккэ диэн билэҕит, биэриини көрбүт буолуохтааххыт. Кыайыылаах команда бары билэргэ курдук татыам ылар. Онон ол татыам ылбыт команда иһигэр куоластааһын буолбат, ол командата ким да туораабат, онтон хотторбут командаҕа туспа харысхал иһин киирсии буолар. Дьэ ол кэнниттэн харысхаллаах киһиэхэ эмиэттэн туспа то харысхалланар, күрэхтэн туораабат, куоластааһын буоларына ол командаттан биир киһи бүгүҥҥү күн түмүгүнэн бу биһиги оонньуубутуттан, биэриибититтэн туоруур. Команданан араҕыстыгыт, басыы команда, иккис команда, онон билигин дьэ ааттаргытын истиэххин. Басыы команда ааккыт? Э, бииргэ тоҕайдар бэһилэ оҕустук. Басыы команда ааккыт? Тимир! Молодецтар, командиргыт? Леня! Леня! Эҕэрдэлиэххэ түстэ басыы команда. Иккис команда доргуччу ааккыт? Булун! Булун! Эҕэрдэ Булун командаҕа! Командиргыт? Влад! Влад, ытыс тыаһа! Тимир уонна Булун хамаандаларга арахсан бастакы күрэҕи билсэллэр. Бастакы күрэххэ бары бэйэ-бэйэлэрин арыыттан биэрэккэ тыыннан туораталлар. Биэрэккэ бары муһуннулар даҕаны болуот оҥостон аны төттөрү өрүһү туораан кэлиэхтээхтэр. Судьуйалар бириэмэтин, хаачыстыбатын көрөллөр. Бэлэмҥит? Биир, икки, үс! Кытаатын! Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Тимир команда уонна Булун команда чугаһаатылар. Атахтарыгар үктэннилэр. Күскүн харыстаа! Күскүн харыстаа! Виссарион сүүрдэ. Талбыт тыытын ылла. Дьэ, Виссарион бары билэрби курдук бу дойдуттан төрүттээх Амма олугур уола. Леонид тула биһиэхэ эмиэ биир кыахтаах уол, бэйэтэ кроссфит тренера. Дьэ, уолаттар эрдэн саҕалаатылар. Көрөргү курдук, дьэ, Булун команда уонна Тимир команда. Виссарион уонна Леонид. Виссарион уонна Леня. Дирэ иккис, иккис кыттааччы Мираҕа чугаһаанара. Тобукка дылы. Таҕыс, таҕыс! Таҕыс! Сир, Кытаат, кытаат, кытаат. Дьэрэ. Улуу командаттан Леонид бастакы кэллэ уонна бу кыттааччытын, иккис кыттааччытын, командатын кыттааччытын Леханы олотто. Дьэрэ, Тимир командаттан көрөкү курдук Виссарион кэлэн Айтаны олотто. Дьэрэрдэн барыан наада. Көрөкү курдук аха дьэрэ Виссарион эрдэр эрдэр эрдэр. Биһиэхэ күрэхпит саҕаламмыта оруобуна түөрт мүнүүтэттэн кыратык отто, түөрт мүнүүтэ хүрбэ күндэ буолла. Уолаттар биэрэги буллулар Алексей уонна Виссарион. Эй, Виссарион диибин, Алексей уонна Леонид эбит, аха. Канада аҕыйах 1-2 метр. 1-2 метр тиийбэтэ. Эрдигитин сэрэнин тоҕутан биһайаххыты. Прыгай, Женя, прыгай! Спокойно! Женя, Женя олордо. Женя олордо. Ага. Дэрэ. Алжастар, алжастар. Гонка салҕанар, биһиэхэ күрэхпит саҕаламмыта 6 минута 35 секунда буолла. Леха Евгенияны кытта биэрэктэрин буллулар. Это. Ону лох. Аха, кыыс оҕото дьэрэ, эрдэр, эрдэр. Кыайан да ылыан сөп эбит. Кыратык темпеллер нэбиэхтэр наада, оччоҕуна кыайарга билигин даҕаны шанс баар. Вот, правильно! Не крутись! Добавляй, да! Былаахтан прямо киириэхтээх. Женя! Левой, левой! Женя, булла, охтаттан тиэрэ баран түстэ. Сүүрэн кэллэ. Билигин Владислав былааҕы таарыйан Сардаананы туоратыан наада. Аха, биир бииргэ булла, билигин дьэ кини Лилияны онордон баран аннараа биэрэккэ төттө Дьэрэ, төттөрү. Дьэрэ, дьэрэ, киирин, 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 киирин. Работай, левой тормози. Левой тормози, правой работай. Все, работай двумя. Работай, работай. Хити киттик. Улан эрэр. Улан эрэр. Дьэрэ билигин. Дьэрэ билигин. Дьэрэ кини фиништыахтаах Сардаана Артему ыла биэрэккэ кэлэн иһэр. Артем бэлэм турар. Сылдьа үөрүйэх, оҥостонон эрдэ үөрүйэх биһиэхэ кыттааччылар тута биллэллэр, көрөгү курдуктаах эрдэллэр. Үчүгэй баҕайытык. Артем ол дьон бараннар аннара биэтэккэ устуохтаахтар, онтон Артем төттөрү кэлэн барыахтаах. Ыстанан! Лилия, түһэн! Женя, последний рывок! Көрөргү курдук Евгения, Евгения Лилиятын туоратта, ол эрэн ыраах баҕайы тигиссилэр. Ол иһин дьэ билигин кинилэр старт турар былааҕартылы, старка турар былаахха диэри сүүрэн кэлиэхтэрин наада оҥоттонорун туппутунар. Булун командаттан Сардаананы кытта Артем эмиэ былаахха чугаһаатылар. Дьэ билигин Артем бэйэтэ финишнай прямойга кэллэ уонна кэлэн барын наада. Эрэ. Көргү курдук Артем Иванов эрдэн иһэр. Булун команданы финишнай прямойга таһаардылар. Артем Иванов бэйэтэ Нам улууһуттан төрүттээх. Онон көрөргү курдук ити сыһыаннаах баатык эрдэн биэриги тута булла. Дьэ билигин төттөрү таҕыста даҕаны аннара команда Булун команда биһиэхэ бу күрэхпит иккис этабыгар болуотунан уста барыахтаах. Устан тиийэҕин уонна болуокка бараҕыт. Сүүрэй! Ия, сүүрүн да! Күнү тахсын чааска! Туоратыахтаах. Аха, эһэ командаҕа туттааны инник гыннылар. Оруобуна мааҕыҥҥы курдук. Аха, Тимир команда, оруобуна Булун команда таһаарбыт. сыыһатын оҥордулар. Ол курдук оҥочолорун эмиэ ситэри старт былааҕар дылы аҕалбакка, бэйэлэрэ таххан илиилэринэн таарыйдылар. Булун команда номно болуокка сүүрдэ. Бу күрэхпит иккис этабыгар. Дьэрэ, күрэхпит саҕаламмыта хүрбэ биир мүнүүтэ буолла. Дьэрэ билин Лилия Василийы аннара биэрэккэ туоратыахха. Терять нечего. Кытаат, кытаат, кытаат. Кытаат, кытаат, кытаат. Эдитте кутуохана, эдитте. Кытаат, кытаат, кытаат. Былааны таарыйа оҕус, кытаат. Тып, дэрэ. Тимир команда бүтэһик кыттааччыта фиништин кыттааччытын кэлэн ыллылар. Лилия Василий оҥочотугар тыытыгар олотто уонна дьэ билигин эрдэн эмиэ туоратыан наада. Планы тутуһан, ким даҕаны болуоттан, илииттэн тутуһан үрдүгэр олорон бэйэлэрин фантазиялара. Дьэрэ! Көрөргө курдук Василий Аха, Лилиана Василийын туораппыт. Дьэр уонна Василий бэйэтэ оҥочонон кэлэн барыахтаах. Кэлэн бараатын кытта эмиэ кинилэр болуоттарын тутта сүүрүөхтээхтэр. Тимир командата командатын бүтэһик кыттааччыта Вася бэрт техничнэйдик диэхтэ бэрт сатабыллаахтык биэрэгин булла кинилэр болуот тутта Биэрэккэ таһа, биэрэккэ угал ырахан бай. Киһи быстар эбит диэтэ. Василий бэйэтэ Уус Алдан улууһун көмүскүү сылдьар. Ийэтэ Уус Алдан бэйэтэ Соморсунтан төрүттээх. Амма Соморсунтан төрүттээх Уус Алдаҥҥа ийэтин дойдутугар улааппыт аҕата Амма улууһун Соморсуна. Билэр даҕаны кыайыылаах буолаллар. Тимир хамаанда болуотун тутта саҥа сүүрдэ, дьэ билигин эмиэ болуоттарын баар матырыйаалтан хайдах тутталларын Болуотунан биһиэхэ Булуҥ хамаанда туораан иһэр. Дара эҕэрдэ булаахыбыара көтөҕүн. Эҕэрдэ! Ол курдук, дьэ, билигин эһиэхэ сүрүн судьуйабыт Мира бириэмэҕитин сүрүйдээтэ уонна түмүк таһаарыытыгар хайаан даҕаны эһиэхэ этиэҕэ. Ол эрэн кыайыылаах хайаан да буоллубут диэммит эдэр кыахпыт суох. Билигин судьуйалар барытын көрүөхтэрэ, бириэмэҕэ тутуохтаныаҕа, эбиллиэҕэ көҕүрүөҕэ. Эбиллиэҕэ көҕүрүөҕэ билигин иккис хамаанда биһиги түмүктүүрүн күүтэбит. Тылын сылын арайды. Тимир хамаанда биэрэги булла, болуоттарын туттубуттар дьэр уонна тутуһан бу биһиэхэ старт саҕаламмыт былааҕыгар диэри кэлиэхтэрин наада. Да, да, да. До конца. На качество, молодцы. Где найти товары для себя и для дома? Конечно, в магазине хозтоваров «Ценокос». У нас вы подберете практически все, что нужно. От бытовой химии, посуды и игрушек до текстиля, постельного белья и подарков. По очень-очень доступным ценам. А с дисконтной картой еще дешевле. «Ценокос» – экономный ответ на любой запрос. Бүгүҥҥү бастакы күрэхпит бүттэ. Ол түмүгүн көрбүккү куду бастакы биэтэккэ кэллилэр Булун хамаанда, иккис Тимир хамаанда. Ол гынан баран саҕаланыытыгар этиллибитин курдук, хас биирдии сыыһаҕа штраф диэбиппит, бу күрэхтэһиигэ штрафпыт 5 мүнүүтэ эбиллэр этэ бириэмэҕитигэр. Онон бары бэҕэт билэҕит дии. Булун хамаанда икки сыыһаны оҥорбуккут, Тимир хамаанда биир сыыһаны. Онтон биирдии сыыһаҕыт сотуллар, эһиэхэ биир сыыһалааххыт дии. Онно 5 мүнүүтэ штрафтыыр. 5 мүнүүтэ эбиллэр. Ол, ол бириэмэ түмүгүнэн эһиэхэ 33 мүнүүтэ 35 сөкүүндэҕитигэр 5 мүнүүтэ эбиллэн 38 мүнүүтэ 35 сөкүүндэ буолла. Иккис хамаандаҕа 41 мүнүүтэ 31 сөкүүндэ. Онон бириэмэнэн Булун хамаанда кыайда. Булун хамаандалы ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн биэрэххин бастакы кыайыыгытынан. Онон эһиэхэ бу эмиэ билэргэ курдук бу татым бу татымы ылбыт хамаандаттан ким даҕаны бу арыыттан туораабат уонна хассын эһини кытта эмиэ күрэххэ көрсүөхпүт эҕэрдэлиибит Ытыс тыаһынан туттарабыт. Эҕэрдэ. Уонна Уонна булун командаҕа эйиэхэ кыайыыгыт иһин бириис быһыытынан бу курдук биэдэрэни туттарарбытын көҥүллээн. Сөп уоннаттан Тимир команда Бу биэс кыттааччыттан хомойуох иһин билигин эһиэхэ харысхал иһигин киирсии буолуоҕа. Күрэх хэние бөҕөтүн хейде хайда анык бастыгы же туохха инник кэһэтэрден жесткай чин. Ууга вообще күс бөҕөтүн ылла эти туох. Аны сүүрүүгэ күстээх баа. Теттері таары хайаан тыкырдык бытааран бердибит, но кыргыттарбыт ити косяктаабатахтара буоллар, просты гынан, конечно, но кыйыахпыт хаппыбыт оказывается. Биһиэн уже хоттора алуу тимин эмиэ акаалар бытара албыппыта. Пилот оҥоро садьаммыта. Это уже главное тиэхпитинэ на финишка диэммит. Но тугу не учли штрафные баллы, штрафные минуты. Бастакы эй, эти кайбыт командаҕа үлэһин хас уон мүнүүтэ хайаатылар дии. Эптилэр, биһиэхэ 5 мүнүүтэ эптилэр. Ол үрдүнэн биһи үс мүнүүтэ тухтаах хоттордубут. Кыйыахпыт эпэтэ. Эбит, шанс бар. Хани эбитте. Отторбут тимир хамаанда аны Харысхал иһин салгыы киирсэр. Быйыл Харысхал иһин күрэхтэр бэрт боростуой буолуохтара. Санатан эттэххэ, харысхаллаах киһини утары куоластаабаттар. Үс аһыы биэрэһи ким түргэнник сиэн бүтэрбит харысхалы ылар. Аккаастаныахтарын сөп, оччотугар куоластааһыҥҥа бары киирэллэр. Бастакынан Василий Евгения аккаастаннылар. Лилия син тулуйа сатаата эрээри, аһыыта бэрт буолан аккаастанна. Лилия бүттэ, бириэмэтин фиксациялыахха. Леха Ленялыын киирсэ сатаата даҕаны кыаллыбата. Сөп, аха. Сэрэ Леониды да сыһанан эҕэрдэлиэххэ! Уонна арыыбытыгар бастакы Харысхал кыайыылааҕа буолбутунан эҕэрдэлиибит уонна үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу тута эһиги ытыскыт тыаһынан Харысхалы килэччи түһүгэр кэтэрдэрбитин көҥүллээн эҕэрдэ! Ити курдук бастакы Харысхалы Леонид ылла, кини утары куоластаабаттар. Куолас тэҥнэһэр түгэнигэр ким барарын Леонид талар. Харысхалын биэрэн быыһыан сөп, ол оннугар бэйэтэ оонньууттан туоруур. Билигин эһиги куоластааһын куоластаабыт түмүккүтүн баһаалыста көрүөххэйин. Бастакы куолас Евгения. Ол этэр кырдык Женябыт хайаан биэрдэ, бытааран биэрдэ. Уонна иһин биир билигин дальше команда кисэ булади. Команда күстээхсинэн наадала. Ол пока күстээхтэр тыыппаппыт. Меня, пожалуйста, прости меня. Надеюсь, поймешь. Виталя, сори, братан. Ничего личного. Но Женя очень сильно скучает по тебе и по вкусной еде. Поэтому я сделал добро. Иккис куолас Лия диэбиттэр. Лилия. Евгения подругам. Уонна икки күүстээх уол командалар хаалара бутан ордук буолуо дии санаан ылынна. Ото Лия эмиэ бу үчүгэй күүстээх аналаах кыыс диэн сананным. Ону бука баалыста баалаама алыгын диэхпин баҕарабын эйигин талбыппар. Оттон эйиэхэ туох баар үчүгэйи баҕарабын, кэрэни, сырдыгы, санаабыт санаан сатаннын, толкуйдаабыт толкуйун хайаан да туола турдун, оттон инники олоххор үрдүк ситиһиилэри. Хомойуох иһин. Онтон мин санаабын маннык курдук. Үһүс куолас биһиэхэ Леха. Онто ити күрэхтэһии бириэмэтигэр эмиэ көрдөҕүм диye. Эдэр убайбыт бытаан иин курдук. Онно туох диэн. Ата кини бэйэтэ билигин киинэтин иин сыта сылдьар. Билигин бириэмэ ыгым диэн хайыыр этэ, бэҕэһээ холору тияры сытаммыт этигин. Билигин хайда эрэ. Чэ, убай баран халхыы үлэлиэ, хамныы, кинэтин таһары диэммин. Кинини таллым. Леха кытаат, үчүгэйдик сүүр-көт, халхыы хайдан ис, нөркү үчүгэй киинэлэри таһарталаа. Онно та үчүгэй байдык үлэлии-хамныы, онно арыйга садьыыккын умнаайхтыы диэм этэ. Василий. Василий. Я выбрала Василия, потому что я считаю, что он очень сильный игрок. В нашей команде есть девочки, и я солидарна к нашему женскому полу. И хотела бы выбрать Леонида, но у него иммунитет. И выбрала второго героя, вот Василий. Это Василий. Ну, еще Леха у нас тоже сильный. Ну, Леха мой друг, выбрал Василия. Вася, прости. Все. Уонна бүтэһик быһарылаах куолас биһиэхэ Женя. Айылҕа дьэ үөрүйэҕэ суох эбит да көстөр да халайбыт онно. Наһаа дьиэтигэр барыан баҕарымаһах. Ону баһарынан Женя, извини, так получилось. Мы хотим выиграть. Ты подготовься и на следующий сезон приходи подготовленный. Евгения. Онон Евгения, по, ага, по решению вашей команды вы сегодня первая, к нашему большому сожалению, выбываете с нашей игры. И, пожалуйста, вам микрофон. Всем спасибо. Люблю быть первой. Неважно, в каких ситуациях, люблю быть первой. Но я хочу поблагодарить, во-первых, проект. Очень интересный. Очень все так насыщенно, без еды. И своей команде я желаю удачи. Я хочу, чтобы вы победили. Прямо там эх, мою идею, которую я сказала, что если бы я выиграла, я бы со всей командой поделилась бы. А, да? Ну, серьезно. Ну, просто я не ради денег сюда пришла. Я пришла тут перезагрузиться. Я сегодня поспала вот на камнях. Этим, как там, листиком прикрылась, я шучу. Так что всем спасибо. Евгения, но тем не менее мы желаем вам всего самого наилучшего. Вы были одной из самых ярких да, участниц нашего проекта. Мы желаем вам всего самого наилучшего, чтобы все было у вас замечательно по жизни. Еще раз аплодисменты в вашу честь. Спасибо. Ну и все дружно идем тогда провожать нашу Евгению. Я падаю. Холодный. Дело, да. Обязательно скажи, что условия жесткие, Конечно. он голоден. А, туда, да? Это мы шутки придумали. Радостные, да? Типа тебя провожают. Как будто избавились, блин. Надо грустить, ребята. Не, ну что, людям же видно, там... Женя, не уходи! На дорожку лук. Ой, у меня впечатления останутся. А знаете, я думаю, что мое лето запомнится, что самый яркий момент это вот то, что я пожила в таких условиях, без комфорта. А я человек комфорт жесткий. И получается, я вообще счастлива, что оказалась в таком красивом месте. И еще то, что собрались такие классные люди, которые, ну, получается, все открытые, все друг другу помогают, и такая команда вот классная собралась. И я вообще, знаете, когда уже я легла спать, я уже поняла, что я должна уйти первой, потому что мне жалко за кого-то против голосовать. Я даже хотела написать, типа, свое имя, там, то, что я ухожу. Я не умею, когда я вижу хороших людей, я не умею как-то их... Ну, вот я человек, не игрок, вот если честно. Не хочется. Я даже потом говорю, если я дойду до финала, мы с вами эту сумму все разделим, ну, типа такого вот. Ну, потому что все люди очень классные собрались. Ребятам я желаю, ну, как, что я им желаю? Ну, дойти до победы. Сейчас реально все, я не могу выделить кого-то слабым. Там все сильные люди, все с какими-то целями пришли. Это я одна с одной целью пришла там переночевать. Я немножко нестандартная, да, такая. А там вот люди реально нацелены пройти, себя испытать. И я думаю, кто вот победит, он вот реально самый-самый вот. Потому что тут конкретно ты испытываешь себя вот в игре в этой. Ну, это тут больше физкультуры, да, получается, спорта. И это классно, кстати. Болуттарын маһын көтүрэн оттон бардылар, кыайыыларын иһин асыл батақтарыттан қомойон саҥа иҥэ аҕыйах. Күөх лууктара баарыгар махтаннылар. Магазинтан да. Ай суох. Бакыт тетигитте. Ох болото. Больше не будет. Теперь бәдим пока кәсәдә лүк это андара команданы геттемей кәсәдә хана. Бир бары хылайбыттыр. Мин көрдөхпүнэ бары нырык энергиялаах тухпайлар оны. Кайыбын куттанабын. Антон оказывается бары бары тэҥҥэ хәлибит хоҕабит. Күстә команда төбеспит. На бүгүн татыма. Күөх экранынан көрөчүбүн. Ки хатырын хатыктах. Чөбай татырын дибит. Бүгүн татан хабан көрдүбүт. Онтон кыйбыт киһи быһытынан, онтон бу татыммыт өссө даҕаны биһитини үөрдэ турдун, биһи илиибитигэр бар буоллун. Сүүрүккэ ыарахатты. Сүүрүкпүн ырышаттаабатахпыт. Бэйэм өрүспүт. Суоттаабатахпын. Эттэ арый сүүрүгэ мөлтөх буолуй ханаабыт. Онтугабыт төттөрү. Мин үс перестен биири полностью, онно биир перец аҥаарын диибин. Это полтора перца буолар Вот, уоһум барта байар. Айуэ. Билии мин барта перец, уоһум барта перец. Хинде ытта. Вообще марын оппу. Маннык буола хаалбытын хаалбырыхпар дылы дэлиэ. Халлаан эмиэ тымныйан барда. Бары балааккаҕа таластылар да, саатар кырата кыараҕаһа бэрт. Дьэ хайдах түүн ааһаата? Аныгыскы биэриигэ көрүөхпүт. Тимирге бар. Халах хауска папаларын ханна да көрсөллөр бут. Тимирге бар. Тимирге бар. Торговый центр даҕаны.